Yog hais tias koj kom ib nqe los xab xaub no ces kav tsij tsa koj niag tau kom siab siab es kuv mam li nqe kiag los nrog koj xab xaub seb. Tsa siab siab li. Ua tsaug ntau ntau uas koj tseem muaj koj lub sij hawm muaj nuj nqis coj los saib ntawm kuv daim yij yaj kiab uas kuv rau lub npe tias Poj Dab Mus Tau Tes no thiab. Thaum koj saib tag lawm no yog tias koj muaj suab luag thiab ces pab kom like, kom share, kom subscribe los yog tias kom lub koom liab liab nyob ntawm koj lub xov tooj thiab es pab txhawb nqa peb Hmoob Luam Phab Npas peb D Animation rau yav tom ntej thiab mog. Ub, lub poov no mas muaj tsiaj nruab nrag kawg. Ces cov maum phas nyob rau Txhiaj Khawv Zeb, nyob rau Xiav Khuam, nyob rau Thooj Nas Mis. Ces cov maum phas ntawd mas ces lawv tuaj tua xwb xwb li lauj. Zaum no nyob qhov no tos ntag. Ho ho, tuaj ces kuv muab nws hem kiag xwb ntag. Tau ib as thiv no tsis tau los hem tib neeg lawm. Zaum no tuaj mas kuv muab hem kiag xwb ntag cov maum phas uas ntav ntav es xyoo tas los no na. Ho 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 ho. Zaum no mas tua ces mag li kuv hem li na. Lub poov no mas muaj tsiaj coob kawg nkaus li. Nyob twj ywm qhov no tuaj mas kuv muab hem kiag xwb ntag cov tau maum phas na. Tseem muab tuaj kuv cov me nyuam muab tuaj tua li, mas tua xwb xwb li lawm. Cov maum phas es ntav ntav es nim txawj tso nej ciab nyaum ntais es ntxov ntxov nyob hauv YouTube ntawd. Zaum no mas tua mas kuv muab hem kom poob plig kiag xwb ntag. Zaum no ces txam ris li os cov maum phas ntawd na. Mas tus maum poj dab hmoov phem no muab hem kiag xwb ntag. Ub, lub poov ntawm no es cov nais phas nais phoo ntawd nws tso siab kawg ne, muaj tsiaj coob kawg los xav. Nws muaj niag dais, ub, niag dais no heev kawg lawm, thiaj cov los phas nws tso siab qhuav xwb os. Ub, tias muaj ib niag tsaug thiab los sav. Niag tsaug ntawm no tias kuv zoo kawg kawg thiab lauj. Ub, niag mos lwj ntawm no kuj ntev kawg li os, ntev li 2 mev 50 tiag. Kuv mas lem tseg rau tod xwb los hos. Ub, ntshe tej lawv cuab neeg cuab li no na os. Lub poov es kuv nyob no tias muaj neeg thiab los sav. Ntshe lwm zaus kuv los caij nws mus saib kuv tus tsim nuj, ntshe kuv los caij nws mus, niag ntub tau zoo nkauj kawg los sav. Ntshe yog kuv muab muag rau Suav ntshe cov nyiaj ces tau ntau kawg thiab os, niag zoo nkauj tiag tiag li lauj. Tseem muaj ib niag os es caj dab ntev ntev nyob qhov no thiab os. Lub poov no mas muaj tsiaj txhua tiag tiag li os. Lub poov no mas muaj tsiaj coob tshaj li. Nawb, ib niag pum zaug nyob qhov no los sav. Ua cas es nais phab nais phoo puab nim mus ntshav dleb tsis dleb li os. Nyob kiag qhov nuav li os. Tus kuv zaug no mas ntshe nws tus kheej ntshe los kim heev os. Nws mas zoo nkauj tiag tiag li os. Nws ib ce mas muaj nplai mas pawg lug xwb lauj. Ces cov laus pav hov mas ntshe siab mas ntshe kis kag koog li lauj. Laus pav hov tsis tuaj laij pem roob Phu Npiab pem no li, tsis tau hem tiag li. Tsis nyob qhov no, peb puas pom tuaj os, kom taab kuv tsis tshaj tawm kom puas tuaj kuv hem kiag no. Kuv tsis tuaj li hab. Dlaab tug poj dlaab no nyob qhov no tog hab, txag kuv mas neeg lub ceg dlaab na ho, cov tom laus pav ho, peb kiag laus pav na, cov tom nais phas ntawd na. Kuv tog ntev tsis ntev tuaj maj hem kiag li na. Kuv cov tsiaj no mas tiag, peb cov laus pav nws los tuaj yuav, lam has tshiab kawg nkaus li. Ub, yawg Nkam hnov cov lawv hais pem roob Npu Ntiab na, muaj npua teb kaum mos lwj tsaug coob tiag tiag li. Ces koj puas ua tsi? Yog tias ua teb tas lawm ces npaj ib los mus pem roob Npu Ntiab lawm. Tau peb hnub no mas cov nas liab nyob pem tuaj noj txwv qheb mas coob tiag tiag. Seb koj puas khoom nrog kuv mus? Cov neeg nyob pem roob yam ib no mas tsis muaj laij mas nyob tsis taus li. Yawg Nplam os, yawg Nplam, kuv ces nyuam qhuav ua liaj tas ces nyuam qhuav npaj npaj hais tias los tuaj yaum koj ib mus laij pem roob Phu Npiab no. Kuv mas kuj xav mus tua nas tua noog kawg li thiab tiag, tab sis mas pem roob Phu Npiab pem mas tseem ua muaj cuab fab lawm. Cuab fab tseem tuaj tuaj tib neeg hos, thiab tseem muaj phim nyuj vais thiab. Seb koj puas txawj tso nciab maum ntais thiab lauj? Yog koj txawj tso mas peb thiaj li mus hos. Yawg Nkam lawm, qhov tso nciab maum ntais ntawm ko mas kuv txawj tiag tiag li lawm. Cov uas ntau ntau nyob hauv YouTube ces tseem yog hais tias kuv qhia lawv ua no mos. Cov es lawv hais tias tuaj tua phim nyuj vais ntawd ces yog kuv na ho cov ntawd na. Txhob ntshai os, peb cov laus ntawm no lawm txawj dua nej cov hluas ntawm ko lauj. Ub, yog li ko mas, peb cov no mas kuv tso siab thiab, seb koj txawj tso nciab maum ntais thiab na. Yawg Nkam, cov phim nyuj vais nyob pem ces tsis kais, kuv nqa kuv rab phom ces neb yeej ntshai tas li los. Es kav tsij npaj, npaj mus kwv kom ntau ntau thiab thiaj li los mus laij pem roob Phu Npiab lawm. Tham ntev tham ntau lawm, sab tas li thiab, npaj ces kuv tuaj ib mus tam sim li lawm. Ub, thaum twg ne yawg Nplam tam sim mus kawm tso nciab maum ntais los ne? Ub, niag yawg Nkam dag xwb mas. Kav liam mas, kav tsij pes xab xaub es tag kis thiaj muaj zog pais pem roob Phu Npiab. Ub, niag yawg Nkam ntawd twb tsis paub tias kuv tsis txawj tso nciab maum ntais li los ho. Caum mas yawg Nkam ntawd txawj tso thiab os. Cov ua neeg tsis kam qhia no mas tej zaum nws kuj txawj txawj sab hauv thiab. Yog mas tsuag tsuag mus xab xaub thiab, tag kis nrog poj niam pw kom txaus txaus, tag kis thiaj mus laij pem roob thiaj tua lawv tsiaj loj lawm. Ub, yawg Nkam neb tag kis neb tuaj ntxov kawg ntshe mus laij pem roob Phu Npiab ntshe yuav pom me nas me noog coob heev os. Mus tsuag tsuag na, tsuag tsuag tsam cia ho lig ib yam. Kuv mas maj mus tua cov nas pem kawg li ho. Tag kis no koj puas tau xab xaub thiab? Tag kis no mas poj niam tuaj kuv xab xaub kiag li, kuv mas pais ib mos mos li. Ub, kuv mas nag hmo mas xab xaub ib mos mos li os. Nag hmo mas yeej xav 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 yus mas ceg mas lem tas li tiag. Kuv mas hnub no mas mob ceg tshaj. Nag hmo los mus thiab mas poj niam kom siv zog thiab mas kuv mas saj tas nrho tas nrho zog mas sab tiag tiag. Qhov kuv xav xav thiab kuv lub siab pheej los xav kom tau hem ces tau hem kiag zaum no li. Zaum no ob tug me nyuam maum phas av liab tuaj pw saud tiag tiag li lauj. Kuv sim mus nram tab laj mab kej es kuv pais yuav lub nas phoom los tso tsuab tsov rau soj kom poob plig kiag. Mas hem li lauj zaum no. Yawg Nkam, yawg Nkam, ua cas ib tsis tuaj laij li no cas koj tsis tuaj li koj thiab? Koj puas hnov lub suab uas nrov nrov no, yog suab tsi mas? Kuv ces mas tshee tas li los. Ua, nrov suab tes vim tau ntshai os. Koj tsis nyob twj ywm ib tiag kom muaj lwj los thiaj yuav tau tuaj. Tso suab siv no ntau, tuaj laij zaum no nyob zoo zoo pliag kom muaj lwj li los nyob ko muaj tes laus no ntshai, tsob kiab maum ntais nyob twj ywm nws ko, ces tsis los yim mam li tuaj kiag. Txhob hais tus no ntau. Yawg Nkam thiab yawg Nplas, neb poj niam mob mob tom tsev kom neb mus tom tsev es pem xab xaub rau nws nawb. Tag kis no tshuav ib tug tsis tau xab xaub. Neb poj niam kom mus xab xaub rau mam li tuaj mus tua tsiaj no nawb. Yawg Nkam, tag kis no koj tsis tau xab xaub li rau koj. Koj poj niam kom koj mus xab xaub rau no lauj, es koj mam li tuaj tua tsiaj thiaj tuaj laib no lauj, lawv hu li ntawd no. Tag kis no kuv yeej xab xaub lawm. Kuv xab xaub tau 4 moos 5 moos ntawd os. Kuv tsis xav xa xa kuv sab ceg no mob tas li na ho. Yawg Nkam, tag kis no koj tsis tau xab xaub ne, niag poj dab ntawd los tsis yog tib neeg os, poj dab. Ua, yawg Phab, tag kis no kuv yeej xab xaub lauj. Kuv yeej xab xaub thaum 4 moos 5 moos ntawd ho. Poj dab, koj tuaj teb teb chaws no na? Tsis mus nrog koj niag txiv pw twj ywm tom tsev xwb, yuav tuaj thab ib tuaj hem ib no thiab. Poj dab ntawm koj tau hauj lwm li lauj. Kuv niag poj dab ntawm no tsis muaj txiv los tau ob peb xyoo ntawm no los, neb ob tug ntawm ko tag kis no tshuav ib tug tsis tau xab xaub. Yog li ntawd kuv thiaj li los xab xaub rau neb ob tug ntawm ko ib tug na ho. Kav tsij nqes los hauv no es peb xab xaub rau mam li ntaus rau koj lawm. Nqes los xab xaub rau. Paub tias kuv yog me haab me maib ntev li ntev tsis tau xab xaub li ho. Poj dab, yog tias koj los xab xaub ib ob tug no ib tug no ces tsa koj txhais rau kom siab siab ntawm ko es ib mam nqes los nrog koj xab xaub thiaj li pom kev, pom kev zoo xab xaub ho. Tsis tsa tsa kuv txhais rau li. Yeej paub hais tias nej ob tug maum pha laus zom ko yeej xav phem rau kuv xwb xwb li. Yog li, yog tag kis no leej twg tsis tau xab xaub ces nqes los es nrog niag poj haab me maib ntawm no xab xaub rau. Ces pog saib zoo, koj tus laus ntawm ko, koj muab tsis pom kev lawm, koj tseg saib zoo kuv mam tua. Poj dab, Yog tias koj kom ib nqe los xab xaub no ces kav tsij tsa koj niag tso kom siab siab es kuv mam li nqes kiag los nrog koj xab xaub seb. Tsa siab siab li. Tsa tiag tiag, yuav tom los pha laus ntag. Tus phom tua tso kuv kom tau xab xaub thiab. Niam maum phab, koj mas tub ncaj tiag tiag, tag niag poj dab ntawm wb nws qaug kiag rau hauv li los, tam nws mas nyiav nyiav li lauj. Yawg Phab, peb cov hluas ntawm no mas yeej tua ncaj tiag tiag, qe saj qhov muag los yeej tua raug ib teg ob tug lawm los hos. Kuv hais tias kom wb ceg npua teb los tau tua kom tsis kam os, peb poj dab thiaj los los mas. Maum Phab, kav tsij nqes los es peb xab xaub, qe saum ko los.